Mae tymor yr Hydref yn adeg hyfryd yn yr ardd, llawn llysiau a blodau o bob math. Nawr, mae'n bwysig meddwl sut fyddwn ni'n storio a chadw'r cyfan. A'r cam cyntaf, cynaeafu. Dwi'n joio cynaeafu. Wel, dwi wedi cynaeafu'r cyfan. Nesaf, mae angen meddwl am storio a chadw popeth. Mae storio squash yn syml. Mae'r math hwn yn cadw'n dda am ryw 6 i 8 mis ar silff mewn man tywych ond sych. Un o fy hoff bethau i wneud ydy pickle. Dwi'n defnyddio betys neu giwcymbyr i greu pickle. Dwi hefyd wrth y modd yn creu jam o bob math o ffrwyth o'r ardd. Ac mae hyd yn oed modd creu jam speislyd yn defnyddio chilis. A bydd y cyfan yn storio am fisoedd os nad blynyddoedd yn y cwpyrdde yn y gegin. Sychu. Dwi'n sychu winwns a garlleg yn y tai gwydyr. Dwi'n mynd o amgylch yr ardd yn casglu holl ddail perlysiau ac yn ei sychu mewn man tywych neu yn y ffwrn. Dwi wedyn yn ei storio mewn jariau fel hyn ac yn gallu defnyddio nhw pryd bynnag. Gallwch chi rewi eich cynnyrch yn y rhewgell wrth gwrs, ond dwi'n hoffi meddwl am yr ardd fel oergell naturiol, sy'n cadw cnydau fel y bresych a'r betys yn ffres drwy'r flwyddyn. Gallwn ni hefyd cadw hadau. Gyda fi fan hyn mae hadau pys. Byddai'n hau rhai nawr flwyddyn nesaf a'r cylch cyfan hynny o hau, tyfu a bwyta yn parhau. A gyda lwc, fydd yr ardd yn dal i gynhyrchu bwyd am flynyddoedd i ddod.